Online tungtawn a Sunday School i lakte hi sunzom thei ding a hong pui biak Pathian kiang kipahthu i gen masa hi. Tuni a i lak ding ahihleh TULIP, Five Points of Calvinism a a last pen P, Perseverance of the Saint, mi siangthoute bitna. Hiai hi hoihtak a thei ding a hi poimoh mahmah hi a, a ziak hi khat khat ten hi piangthak hi'n leng, ka piangthakna a mang thei di aw, chi vial hi ngaihtuahna nei hi mi tampi um a ki hi a. Huziakin hi piangthak sate nuatol leh a piangthakna uh mang thei ding hia, mang theilou ding, chi hi tuni a i class ua i gen ding uh hi a. Bible chang kisimte, ahilouleh Bible chang kong gente hi noumah mimal in ana sim thak un lan, ana theih sawm un lan, na lungtang ua na kem uleh chin, na buai hun chiang ua, na lungkiat hun chiang ua, na kingaisiat hun ahilouleh na kigingmaw hun chiang ua hi, nou a ding a hi phatuam mahmah ding, nou a ding a hi a boost tu, energy boost tu, maw, nou a ding a hi vanzat poimoh mahmah hong hi ding ahi. A ziak hi i lungkham i buai hun chiang a hi, mite hanthawnna sang a hi, Bible tungtawn a i kihanthawn pen hi, det pen leh siangthou pen leh lungmuanhuai pen ahi chi hi ka hong gen masa di. Awle, i Sunday School ua i lut di. Perseverance of the Saint, mi siangthoute bitna i chi chiangin ha bang chihna hia? Tuni a i sin ding un a sin lai na tup ahihleh, hotdamna tuh Pa, Tapa leh Kha Siangthou nasep ahihmanin mang thei leh tangtawn a dia bit ahi. Maw, i gensa mah bangin hi, Hagau Siangthou nasepna tungtawn a hotdam ka hih a leh, ka hotdamna mang thei diam? Question a, mang theilou ding, a ziak bang. Hotdamna kichi hi mihing in i va hih tawm hilou, i va bawl tawm hilou, Hagau Siangthou nasepna tungtawn a hi piangthakna kinei, huai pen hi mang theilou ahi, chi hi i sin lai in a tup ahi. Chang 10 ah Isai bung 54 chang 10 ah, tangte leh mualte a chim thei ua, himahleh nang kong itna a dai ngai kei dia. Kon lungmuanna thuchiam ka zui nilouh ding, chi in nang hong ittu Toupan a gen hi. Pathian in a telsate tengteng, huan Jesu Khrist in a tatsate leh Kha Siangthou in ginna a piaksate tengteng tuh tangtawn a hotdam in a um thei uhi. Amaute tuh Pathian hattungnung thilhihtheihna a kepbit in a um ua, huchiin tangtawn dongin a det uhi. Pathian a apat a piangthak ka hi chi hoihtak a na neih leh hi lungmuanna nei ding na hi. Huai ahi, mi hausate'n a neih zoulou, mi pilte'n a suikhiat zoulou la a na kigen maw. Mi hausate'n a lei theilou, mi pilte'n a suikhiat theilou hi bang ahia chih leh lungmuanna hi. Lungmuanna kichi hi khovel in hi hong pe theilou. Pathian chauhchauh in hi hong pia thei ahi. Huai lungmuanna pen hi bang lungmuanna hia chih leh tangtawn gam i zot theihna ding lungmuanna hi. Aw, si leng zong Pa kawm a tung ding ka hi a, Pa kawm a um ding ka hi. Tun hasa leng zong, sihna manna khat nei leng zong, Pa kawm a tung ding ka hi chi. Si hamuanna kichi hi Hagau Siangthou chauh in hong piak thei ahi. Ahi Perseverance of the Saints maw. I explanation na i lut suk di. Mi siangthoute bitna bang chihna hia maw? Chih leh huai a gen pen hi bang chihna hia? Mi siangthoute bitna chi tuh hotdamna a mang thei kei chihna hi. Hiai hotdamna diktak tuh telte pen Khrist in a tatsate hi ua, Kha Siangthou hihna omte ahihna uah ginna a Pathian thilhihtheihna a kepbit a omte hi uhi. Maw, ginna tungtawn a Pasian silbawl theihna hi kepbit a omte. Huaiziakin khalam a hihna om a, tangtawn a Khrist toh zopkhawm a omsate tuh tangtawn in a det uhi. Tangtawn Pathian itna leh lamdang ngeilou itna akipan bangmah in amaute a khenkhe thei ngei kei di. Jesu Khrist itna hi i lungtang taktak a a hong tung chiangin hi amah hi kinual zoulou, amah hi kikhen theilou, amah hi kinusia theilou ahi. Romte bung 8 chang 35 leh 39 na hi Paul in hi chiang deuh in hi ana gen a. Hiai hun lai a hi Romte a gelh lai a hi persecutions of Christian hat lai tak ahi a. Christian te kisoisak, Rom sepaih ten leh soisak, Judaism, Jews ten leh soisak lai tak uh. A detail in hi gen leh, i lesson ua kibang khat, kilut kha lou ding ahi ziak in hi, i thei ding hi persecutions of Christians hun lai tak a hi a gelh ahi a. Bangchi'n ana gelh a i chih leh, Khrist itna akipan kua'n ahia hong khen ding? Maw, Khrist itna in koi a hong khen thei ding? Gimthuakna in ahia, lungkhamna in hia, lauhuaina in hia, temsau in hia hong khen ding? Maw, gimthuakna in hong khen ding maw Khrist ka itna? Lungkhamna in hong khen ding maw, tem in hong khen ding maw? A chih leh bangchi'n amah leh amah hong kidawng nawn ahi a. Khen lou hial ding maw, khen teuh lou ding ahi. Khrist itna ka neih pen hi gimthuakna, haksatna, sihna, manna in hong khen nawn lou ding ahi. A ziak hi Hagau Siangthou ka sunga teng ahi ta hi maw. Khen lou hial ding, hiaite tengteng ah amah eite hong itpa ziakin, vualzoute sanga vual tungtuang zote i hi uhi. Sihna hiam, hinna hiam, angelte hiam, lalnate hiam, thil om lelte hiam, thil hong om dingte hiam, thilhihtheihna hiam, thilsiam dangte tengteng hiam in leng, Khrist Jesu i Toupa a om Pathian itna akipan hong khen zou kei ding uh chih ka theichian hi. Tulai natnate bang i et chiangin hi, lungmuanna omlou maw, i lauthawngna ngen, ei context meimei a en lei zong, lauthawngna ngen a ki um, a neu pen a pat a lian pen tan lauthawng a um. Aw, lauthawng di mah maw, veikhak di chu lauhuai mah hi. Hileh zong, huai i lauhuai tungtawn in hi veikhakna bang nei, a chih leh corona ziak kia kisi theilou ahi chih hi thei masa ding a. Accident a leng si tampi um, natna dang a leng si tampi um, zanin mahmah leng cancer a khat si maw. A minthangte leng si, a hausate leng si, a zawngte leng si, a neu pen leng si, a lian pen leng si. A chih leh, perseverance of the saints i chih chiangin hi, huai sihna bang nang mihing khat a piang na hih leh, sihna hi ni khat hi na kawm a hong tung ding ahi a. Huai na kawm a hong tung pen hi, hong tung di bangin um ta lechin hamuanna na nei hia chih hi ki question na ding a poimoh mahmah ahi a. Hiai hi mimal a ahi. I nu leh i pate, i nu leh i pate'n zong hong bawlsak theilou ahi. Kuamah'n hong bawlsak theilou, pastor te'n leng hong bawlsak theilou. Nangmah mimal a na lungtang a hi natna, tulai natnate ka nei kha in, ahihlouhleh accident na ka tuak khak in, ahihlouhleh damlouhna ka tuak khak in, sihna di dinmun in bang um ta leng, hamuanna ka nei a, chih hi ki question lei uthuai ka sa hi. Johan bung 10 chang 29 na in hi, amaute hong pepa ka Pa tuh mi tengteng sanga thupi zaw hi a, ka Pa'n khut akipan amau kuamah'n a sut khe zou kei ding uh, Jesu'n na chi hi maw. A chih leh, huai hamuanna neipa na hih leh chu, Jesu Khrist tungtawn a hi, hamuanna, sih hamuanna neipa na hih leh chu piangthak diktak na hi. Piangthak diktak ka hi na kichi a, sih hamuanna na nei kei leh chu, nang leh nang kikhem zong hi maithei ding na hi. A ziak hi Johan bung 10 chang 29 na hi kong sim ma bangin hi khatvei kong sim nawn ding a. Amaute hong pepa ka Pa tuh mi tengteng sanga thupi zaw hi a, ka Pa khut akipan kuamah'n, amau kuamah'n a sut khe zou kei di maw. A chih leh Pa tungtawn a, Jesu Khrist tungtawn a hutdamna i tang pen hi kuamah'n hong lakkhiatsak theilou ahi. Huai pen hi theih ding a poimoh mahmah hi. Hiai akipan in gintu piangthak mi siangthoute bitna chiantak in i mu thei nawn hi maw. Kibit ahi, a ziak hi piangthak taktak ka hih leh hi, sih hamuanna nei ka hi, Pa kawm tung ding ka hi, chih hi i neih ngai ahi. Leh i neih ding ahi, chih hi. Pathian khut hat leh thilhihtheihna akipan kuamah in hong khen zou lou ding ahi, a chih Jesu mahmah in ana gen ahi maw. Kei hong chih hilou ahi. Jesu Khrist mahmah in a Johan te bung 10 chang 29 na ahi. Amah tungtawn a Pathian in a neihte, a telte hi bitna pia hi. Bitna i chih chiangin hi kuamah'n va sukha theilou, kuamah'n va suk theilou, kuamah'n va laksak theilou. Mi siangthoute bitna toh kisai a theih ding, chih leh bitna toh kisai i theih ding, explanation i ngaikhe di. Mi siangthoute bitna toh kisai in i theih ding a poi mahmah tuh, Pathian khut hat leh thilhihtheih a kep ahi, ka hi, chih ziak a ut leh dah in khial leh leng leh ka piangthakna mang thei nawnlou chih mawk pen thil dik hilou hi. Hiai a poimoh mahmah nawn. Piangthak ka hi nawn ta ve leh khial leng zong ka hutdamna bit hita. hial leng zong vangam kai thou ding ka hi chih hi negative concept ahi. Example in la lei, India te'n independence British khut apat a 1947 a independent a neih un hi, slavery, mi khut apat a hi suahtakna ngah uh ahi. Mi khut a suahtakna a ngah vang ua hi, amau leh amau hong ki organize ngai uhi. Amau leh amau hong ki form ngai ahi a. Huchi mah bangin hi, nang zong piangthakna kichi hi Setan, Adam leh Evi khelhna tungtawn a, sual a, sins, khelhna apat a hi suaktakna ahi a, Hagau Siangthou nasepna tungtawn a suaktakna na hi a, na zalenna, na suaktakna, na freedom pen hi, it is not a license to sins. Maw, it is not a license to sins. Huaiziakin hi, a ziak hi everything has consequences. Thil tengteng i bawl in hi, a positive a i bawlte positive a hong pei ding, i negative a i bawlte negative a hong pei ding. Bangziakin khovel a um lai na hi a, tahsa a um lai na hi a, Hagau a lungmuanna nei lechin zong, na tahsa pen hi khelhna um veve ahi, chih hi i thei ding. Piangthak hi ngal a khelhna i maingal luat leh bel piangthak in a gah hon lou sak thei ahi chih mangngilh kei ni. Example in hi, Kumpi David hinkhua akipan in sinlai hoihtak i mu thei. Pathian ta hih nungin leh khelhna a kibual khak ziakin David tuh Pathian in a gah a lou sak hi. A innsung ah namsau in vai a hawm a, a tate kal ah tualthahnate hong tung a, David mahmah leh a tapa Absalom in a hon dou hi. Huaiziakin mi siangthoute detna tuh khelhna hihtheihna permit muhna hilou ahi chih mangngilh kei ni. Pathian ta hita a, a ta hihna neite tuh amah deihlouh dan a i um leh bel hon sawi mahmah ding hi. Maw, piangthak ka hih nung a hi khelhna hi ka hihtheih lai ahi. Hileh zong, piangthak na hih nung a khelhna na hih pen in hi na hagau hong sukha lou, na hagau bitna hong sukha lou, na vangam kai ding hong sukha lou. Hileh zong, khelhna na hih tungtawn a hi a consequences, a result hong um veve ahi. David in hi Uriah zi a luhpih ziakin hi a kisik a Pathian in leh a ngaihdam. Maw, a kisik a Pathian in leh a ngaihdam, hileh zong a innsung hi bangchin a um ei. David tungtawn a a khang thumna Solomon zaw in hi David hun lai a Israel te hi nam 12 i one government, one kingdom a um ahi a, a ta sawn, a tapa Solomon, Solomon zaw a hi Rehoboam leh Jeroboam, Northern Kingdom and Southern Kingdom, Northern Israel and Southern Israel a hong kikhen ahi. Hugua hilou, David hi a tapa Absalom in a that ding a del ahi. Tapa in pa that ding a del kichi hi Bible a kimu ahi maw. A thil hih khelh ziak a hi Pathian in a khelhna chu ngaihdam mah, a hotdamna leh bit mah, hileh zong a khelhna gah ne veve ahi. Piangthak ka hi ta kichi a zu na dawn a khamtheih na hih leh, zu na dawn leh na sin ana ding a, na piangthak nung, piangthak zou lechin zong na sin natna pen ana dam tuan lou ding ahi. Huaiziakin hi piangthak i chih hi, it is not a license to sins maw. I khelhna i bawlna ding a hi license muhna hi kei a. A ziak hi i bawl zousia hi a consequences um veve ahi a. Huaiziakin hi piangthak nung a hi silhoih i tam sep leh silhoih i tam muh ding a, thilsia na tam hih leh thilsia na tung a hong tung ding ahi. Huaiziakin hi thilsia na bawl leh piangthak khat hi ngal, Christian khat hi ngal a gah suang nei, gah suang lou ding hi. Pathian hon telna bang ahia? Pathian in amah deih bang thil khatpeuh hih dingin zalenna bukim nei hi. Huai tuh Pathian ahihna ahi. Huan amah ahi dingin a ut peuhmah a tel chih i muan ngam ding ahi. Hotdamna tuh Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian nasep ahihmanin hotdam tate tangtawnin bit uhi. Peter thon 1 bung 1 chang 15na ah, hotdamna hun nanung a lang ding a zohsa muh dingin, ginna ziakin Pathian thilhihtheihna ah ven na hi uhi, a chi hi. Huaiziakin Pathian hon telna tuh tangtawn daih ding ahi chih i mu thei hi. Tuni a i lesson ua i theih ding ua poimoh mahmah chu, piangthak sate'n hi Hagau Siangthou nasep tungtawn a piangthakna neite hi a piangthakna uh mang theilou ahi a. A sih nung chiang ua leh Pathian kiang a lut ding. Hileh zong, ka piangthakna mang theilou hita chi a hi khelhna i va hih leh, i khelhna hih tungtawn a hi a consequences, a gah hi kilou veve ding ahi. Example a David tungtawnin leh i mu a, Mahni mimal a en ding hi lei, zu leh sa khamtheih a na kimawl a leh, piangthak nung a zu leh sa khamtheih a na kimawl a leh, na kimawlna pen hi a consequences, na sungna ding, na gilpina ding, na gilpi pat ding. Huai pen hi um veve. Sil gilou na va bawl a leh, sil hoihlou na tung a hong tung veve ding. Huaiziakin hi, piangthak nung a hi, sil hoihlou lam bawl theihna lungtang neih di hilou in, sil hoih bangchin ka bawl thei sem dia, Jesu Khrist nung bangchin ka zui sem dia, chih hi i lungtang a i kep ding ahi a. Piangthak nung a sil hoih bawl utlouhna kichi hi um tuanlou, sil hoih bawl utna hi um gige ahi a. Huchi apat a bangchi kiveng ding. A hoih pen chu Bible i sim a, a thute i ngai a, a late i ngai leh, i lungtang hi awlawl a hong kikhek ding maw, awlawl a hong kikhek ding in, amah lam naih semna, amah lam theih semna, amah lam zui semna hi kinei ding ahi. Huaiziak hi i hotdamna hi a bit a hi hun tawksak lou ding in, i tahsa, i pumpi, i hin sung a, khovel a i dam sung a, bangchi tan in a sil hoih ka sem zou dia, bangchi tan in a mite phattuamna ka bawl thei dia, bangchi tan in a innsung a mi phattuam ka hi thei dia, society sung a mi phattuam ka hi thei dia, bangchi tan Jesu Khrist kengkhap ka zui thei dia. We will not be perfect as Jesus Christ maw. Jesu Khrist bang a i ki perfect lou ding ahi. But it doesn't mean that we, hileh zong, Jesu Khrist bah lou di chihna hilou hi. Paul in a nunglamte ka nusia a, mailam a ka thil muh dingte ka en in tangtak in ka tai a chih mah bang in hi. I nunglam a i thil hihkhelhte hi ngaihtuah lou a, malam a hi bangchi leh kalsang tawi sem ding, bangchi leh hat sem ding, bangchi leh Pathian thu awi zou sem ding, chih a hi i mindset, i concept i neih zaw ding ahi. Chih hi, tuni a perseverance of the saint, mi siangthoute bitna tungtawn a hi i kup thei uh ahi ding a, Pathian in Sunday school class te i tan chiat ua din gualzawlsak ta hen.